Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Dzień dobry, witam Państwa. Ja się nazywam Kacper Musialik i zapraszam na kolejne wideo z serii Środa z Fusion Pro Tips. W dzisiejszym wideo chciałbym Państwu zaprezentować, jak wygenerować obróbkę na takie podcięcia. Takie i za chwilkę też pokażę troszkę inne. Więc przechodząc już do tematu dzisiejszego wideo. Generalnie mamy kilka strategii, którymi jesteśmy w stanie wykonać takie podcięcia. Są to strategie 3D. Pierwszą z tych strategii jest strategia Steep and Shallow. To, o czym warto wspomnieć, to strategia Steep and Shallow dostępna jest tylko jeżeli macie Państwo dostęp do rozszerzenia Manufacturing Extension do Fusiona. Jeżeli Państwo macie tylko podstawowego Fusiona, to musicie chwilkę poczekać. Zaraz przejdę do strategii, które dostępne są również w podstawowej wersji. Mamy już wybrane odpowiednie narzędzie. No i jak musimy teraz tą obróbkę zdefiniować. Obróbka Steep and Shallow chciałaby nam obrobić domyślnie wszystkie ścianki w naszym modelu, zarówno te strome, jak i te płaskie. Dlatego w zakładce geometrii musimy wskazać te elementy, które nas interesują, w tym przypadku nasze podcięcia. Najprościej jest to zrobić wykorzystując opcję Avoid Machine, zmienić jej tryb na Machine i wybrać powierzchnie, które chcemy obrabiać. Dobrze. Następnie przechodzimy do zakładki Passes. No i musimy powiedzieć, że chcemy, żeby nam program obrabiał właśnie podcięcia. Żeby taka opcja się pojawiła, w opcji Steep and Shallow musimy przełączyć się tylko na Steep Only, czyli tylko strome ścianki i pojawia się opcja Machine Undercuts. Dodatkowo możemy ustalić, jaki krok w dół nas interesuje i możemy kliknąć OK. Teraz musimy chwilkę poczekać, aż wygeneruje się pożądana ścieżka i mamy warning. OK, pusta ścieżka. Z czego to wynika? Ano z tego, że w zakładce geometria zapomniałem tutaj jeszcze zmienić ustawień położenia naszego narzędzia. Narzędzie ma zrobić nam takie podcięcie, które jest na zewnętrznej powierzchni naszego detalu. No i żeby to zrobić, narzędzie musi mieć możliwość znajdowania się na zewnątrz detalu. W tej chwili nasze narzędzie ograniczone jest do pozostawania swoją osią na krawędzi naszego detalu. Co możemy zrobić? Możemy po prostu powiedzieć tutaj, że narzędzie może być na zewnątrz detalu i tą powierzchnię, gdzie może się znajdować, możemy mu powiększyć o 20 mm. Klikam teraz OK. I jak widzicie Państwo, wygenerowała się ścieżka. Klikamy Simulate, Play. No i poprzez takie wierszowanie powstaje nam nasze podcięcie. To była pierwsza strategia. Teraz przejdę do strategii drugiej, czyli po prostu do strategii kontur, już jak najbardziej dostępnej w podstawowej wersji Fusiona. Jeżeli chodzi o ustawienia, będzie bardzo podobnie. Tak? Mamy to samo narzędzie, przechodzimy do zakładki Geometria i tutaj również ustawiamy sobie Tool Outside, czyli dajemy narzędziu możliwość operowania na zewnątrz detalu. Ta opcja Silhouette, jak sobie najedziemy, to jest po prostu obwiednia zewnętrzna naszego detalu. Czyli w tej chwili narzędzie jest ustawione w taki sposób, że może być stycznie zewnętrznie do obwiedni naszego detalu, a dodatkowo ta obwiednia jest jakby odsunięta na zewnątrz o 20 mm. Przechodzę do opcji Avoid Machine, wybieram opcję Machine, klikam jedno podcięcie, drugie podcięcie. W zakładce Passes znowu mógłbym dostosować Step Down, klikam OK. Generuje się nasza ścieżka. No i to, co w strategii kontur jest dosyć specyficzne takie zachowanie. Strategia zaczyna jakby obróbkę w dobrym miejscu, ale obrabia nam do samego dołu detalu. Wydaje mi się, że to jest taki mały błąd w Fusionie. Generalnie tak się zachowuje w takiej sytuacji. Ja teraz pokażę, jak to naprawić. Musimy wejść jeszcze raz w edycję tej ścieżki i po prostu w wysokościach dół ustawić sobie tutaj na krawędzi tego detalu, ale tak też nie będzie idealnie, ze względu na to, że jak zasymulujemy sobie tą obróbkę, to zostanie nam tutaj troszkę nieobrobionego materiału. Wynika to stąd, że jak popatrzymy sobie
na model od boku, ustawimy sobie to nasze narzędzie tutaj na samym dole, no to kula skrawa mniej więcej tym miejscem, tak? A narzędzie nie może już iść dalej, no bo tutaj ustawiliśmy tą dolną powierzchnię obróbki. Czyli musimy pozwolić narzędziu zejść troszkę niżej. I to właśnie teraz zrobię, czyli wchodzę w operację kontur, edytuj, wysokości i minus 3, czyli połowa promienia naszego narzędzia. Klikam OK. No i jeszcze raz sobie to zasymulujemy. Play. No i widzimy, że teraz został detal ładnie obrobiony. OK. No to przechodzimy dalej. Kolejna strategia, którą da się takie podcięcie wygenerować, jest to strategia blend. W strategii blend troszkę inaczej definiuje się tą obróbkę. Po pierwsze, w zakładce geometrii mamy tutaj opcję jakby known, czyli nie ograniczamy powierzchni obróbki, ale mamy za to dwie inne opcje. Drive Surfaces i Drive Curves, czyli wybieramy powierzchnie, które chcemy obrobić, następnie przechodzimy na krawędzie, wybieramy krawędzie zewnętrzne tego naszego podcięcia i jeszcze bardzo ważne, przechodzimy na zakładkę Passes i zmieniamy sposób obliczenia kroku. Nie od czubka narzędzia, tylko na bazie powierzchni wybranej. Zróbmy tutaj też ten krok troszkę większy, żeby się szybciej policzyło. Klikam OK. A żeby symulacja była ciekawsza, to przeniesiemy tą ścieżkę nad dwie poprzednie, żeby pojawił nam się półfabrykat. Robimy play, może troszkę za szybko, bo tutaj akurat jest coś ciekawego do pokazania. Proszę zobaczyć. Kula sobie jedzie w jedną stronę i zawraca w drugą stronę, tak? Moglibyśmy chcieć to zachowanie też zmienić. Prawy klawisz, edytuj, zakładka Passes, both ways, one way. OK. I w tej chwili proszę zobaczyć, że mamy do czynienia już z wierszowaniem w jednym kierunku. To, co możemy jeszcze zrobić, oczywiście ta obróbka wierszuje nam od dołu do góry, poprzednie robiły nam od góry do dołu i akurat w obróbce blend jesteśmy w stanie, jeżeli byśmy chcieli, to zamienić. Reverse step over direction, pyk. I w tej chwili również obrabiamy od góry do dołu. OK. Ostatnią rzecz, którą chciałbym Państwu pokazać, no to tak samo definiuje się to de facto dla takich elementów okrągłych. Zrobimy to za pomocą operacji blend. Tak samo zakładka geometria, powierzchnia, jedna krawędź, druga krawędź i zakładka passes zmieniamy na on surface. Troszkę większy krok. OK. Generuje się ścieżka. Robimy symulację. Troszkę wolniej i jest. I narzędzie jedzie w jedną, w drugą stronę. I tutaj tak samo oczywiście jesteśmy w stanie to robić tak, żeby jechał w kółko, czyli tutaj one way, pyk. I w tej chwili będzie to już obróbka po prostu spiralna. Tak jak widzimy. Dobra. Jeżeli chodzi o to dzisiejsze wideo, to by było wszystko. Zapraszam Państwa do zasubskrybowania tego kanału, bo na naszym YouTubie będą się te filmy z Fusiona pojawiały co tydzień. Zapraszam również do komentowania. Jeżeli macie Państwo jakieś ciekawe zagadnienia z Fusiona, które by Was interesowały, to chętnie nagramy kolejne wideo rozwiązujące Państwa problemy. I dziękuję bardzo za uwagę dzisiaj. Nie chcesz przeoczyć żadnego wideo? Subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek.